Кӧть Сыктывкарса телестудия и зілис уджавны, 90-ӧд воясӧ РТР каналын век гӧтырӧ чинтісны татчӧс компанияяслысь рытъя эфирсӧ, кытчӧдз налӧн эз коль куш час да джын. Сэки коми кывъя эфирлӧн вӧлі сӧмын витӧд пай кымын. Выль олан подув вынсьӧдігӧн коми эфирсӧ кӧсйисны содтыны джынйӧдз, но эзӧс содтыны. 1998-ӧд воын юӧр паськӧдӧм котыръяс централизациякӧд йитчӧмӧн Коми гор вӧлі пӧртӧма ВГТРК-са дочерньӧй унитарнӧй предприятиеӧ. Бур, мый студияыс вермис кольны кык кывъя уджтас, но коми кино эз дыр сӧвмы. 2004-ӧд воын Нина Чадаромцева Сыктывкарса телестудияын экранӧ вуджӧдіс коми кывйӧн «Уляшовъяс» роч повесть. И тайӧ киносӧ петкӧдлісны республикаса уна сиктын. Сійӧ висьталӧ Бадъёль йыв крестса олысьяслӧн сьӧкыд олӧм йылысь. Сэтысь Ыджыд тышӧ мунӧмӧсь да бӧрӧ абу локтӧмӧсь 112 Уляшов. Колӧ пасйыны, мый тайӧ 2025-ӧд воын 80-ӧд вермӧм лун кежлӧ киносӧ выльмӧдісны да бара петкӧдлісны республикаса сикт-каръясын, но вуджӧдісны роч кывйӧн. «Яг морт бӧръя серпаса» кино тайӧ студияыс дасьтіс «Фантастическая реальность» Печораса театркӧд да сэтчӧ пырысь «Печфильм» студиякӧд ӧтлаын 2005-ӧд воын. Вӧрса олысь йылысь важ висьтсӧ экранӧ вуджӧдігӧн вӧдитчӧмаӧсь компьютер график анимацияӧн да киӧ сюрӧм целлофан простыняӧн. Тайӧ киноысь некымын юкӧн гижисны весиг Печораса театрса гӧбӧчын. Интереснӧ, мый «Печфильм» студиясӧ Евгений Будкин да Андрей Аксеновский босьтісны сӧмын снимайтны сцена вывса петкӧдчӧмъяс, но некымынысь найӧ вӧчисны и сэтшӧм сьӧкыд уджъяс. 2006-ӧд воын Коми гор пӧртӧма нин ВГТРК филиалӧ. Татчӧс телестудиясӧ воштӧмсӧ гӧгӧрвоигӧн Юрий Спиридонов, республикаса юралысь, 96-ӧд воын гижис Коми Республикаса канму телеканал лӧсьӧдӧм йылысь индӧд. Да сӧмын 2000-ӧд воын вӧлі вӧчӧма каналыс, кодӧс ӧні шуам «Юрган». 2005-ӧд воын Нина Чадаромцева Коми Республикаса телеканалкӧд вӧчис радейтчӧм йылысь висьт ассьыс бӧръя серпаса кино. Геройыс бара олӧны коми сиктын. Зонмыс радейтӧ том мича нылӧс, но сійӧ тайӧс оз казяв. Шог, мый киносӧ видзӧдлыны талун оз артмы, сы вӧсна мый «Юрган» оз петкӧд найӧс ӧтуввезйын да оз пыр телепрограммаӧ. 40 во уджалӧм бӧрын Нина Маркеловна петіс пенсия вылӧ. Но та бӧрын некод эз босьтчы вӧчны профессионал серпаса коми кино. Чайтӧны, сійӧ вӧлі медводдза да медбӧръя. Кутам эскыны, мый сылӧн зарни куд коркӧ ышӧдас выль авторъясӧс. Ачыс Нина Маркеловна век на кӧсйӧ водзӧ окотапырысь уджавны, но гӧгӧрвоӧ, мый выныс вошӧма нин. Ме думайта, ак, оз позь вича нинӧм нин вӧчны. Выныс менам абу, оз тырмы. Да и деньга, мыйта ми ветлӧдлім, корсим деньга, менам вӧлі кык или куим сценарий, кодӧс ме пукті, и сэсся эг видзӧд. И сэсся косялі, сотылі вообще. Потому что сы понда, мый ачым нин выныс абу нин вӧчнысӧ.